Wat ass dann eigentlech den juristesche Wäert vun engem Compromis? Jo, et muss ee wëssen, dass de Compromis, dat ass dat Dokument, wann eng Vente scelléiert, also et seet een net fir näischt Compromis vaut vente. Dofir ass et scho ganz wichteg, dass ee sech mat deem Dokument ausernanersetzt. Zum Beispill ass et essentiell, dass an deem Kontrakt drasteet, dass eng Clause bancaire, nennt een dat, dat heescht, dass eng Clause suspensive gemaach gëtt, dass wann ech kee Kredit kréien, dass déi Vente dann och null et non avenu ass. Dat ass eng ganz wichteg Klausel. Do kann een nëmmen zu Leit soen, et soll een sech och Zäit dofir huelen. Et ass keng Bank haut, déi an zwou Wochen engem erlaabt, e Kredit, en Accord oder e Refus ze kréien. Wie kann dann eigentlech den Notaire bestëmmen? Ma den Notaire, dat ass eigentlech, ginn, leeën d'Parteien dat entweder am Compromis fest oder och dono. Et ass ëmmer gutt, wann dat am Compromis festgeluecht gëtt. D'Leit froe mech emol hei, kann ech da mäin eegenen Notaire matbréngen? Muss ech soen, den Notaire, Dat ass wéi eng zivil Persoun, dat heescht den Notaire steet zwëschen de Parteien an den Notaire ass net deem engen säin an deem anere säin. Et bréngt eigentlech net ganz vill fir zwee Notairen mateneen op den Dësch ze huelen. Et ass awer net verbueden fir dat ze maachen. Wann een sech da méi sécher fillt, da soll een dat roueg froen, da kann een dat och accordéiert kréien.